Mba'épa el aporte ko'ág̃a japracticáta consuelo y alegría. Kóva ko música oĩ sol mayor-pe. Ñañepyrũta uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete. Traste siete-pe ñañepyrũta. Posición de do mayor. Pero oĩ sol mayor-pe la música. Entonces, jaipurúta arpegio. Arpegio ñañepyrũta. Upévape otro video-pe ñaĩma oĩ hína YouTube. Dos veces, siete, ocho segunda cuerda. Ko'ã ko posición ñañepyrũta. Péva ha'e. Dos veces. Oguejy siete-pe. Primera cuerda siete, traste siete. Ha tercera cuerda siete-pe avei. Entonces, dos veces. Oguejy upépe, siete primera cuerda, siete tercera cuerda. En total, cuatro veces. Oguejy ocho, primera cuerda. Ha siete, ocho, nueve, tercera cuerda. Sería do mayor. Kóva ko posición. Ha upéi oguevi jey, oguevi jey siete, primera cuerda ha tercera cuerda siete avei. Primera cuerda, tercera cuerda siete. Oguejy jey ocho ha nueve-pe. Primera cuerda ocho, tercera cuerda nueve. Péi. Ton, to, to, to. Cuatro veces en total oja. Oguejy rire. Péape posición oguejy. Osaltea peteĩ ha oguejy péape posición jey. Sería pe. Ojupi jey. Oguejy diez ha once-pe. Primera cuerda diez, tercera cuerda once. Una vez ndéve. Una vez. Ha upéi siete, ocho ha nueve oguejy. Péva jeýnte oguejy. Ápe la okambia, ojapo 12 primera cuerda, tercera cuerda dos. Ha upéi ja ocerráma. Entonces ajapóta peve en total. Ha upéi ocerráma. Ocerra 10, 11, primera cuerda 10, tercera cuerda 11. Ha péva posición o oguejy jey de posición oho. Pépe okambia'imi, pépe ojapo ojapo segunda cuerda 10, cuarta cuerda 10 avei. Ha ápe ocerra. Ajapóta completo. Arpegio de sol mayor. Péa ha'e la ipunteada hína. Ha upéi acompañamiento-ma. Upéi oikéta órgano. Ápe arekóta grabador de pedal, más o menos achakáta peẽme mba'éichapa la idea. Ha péa ñaakompañáta ko'ág̃a. Sería órgano. ñapuntea rire ñande oikéta upéva la parte órgano ha ñande ñaakompaña. Do mayor. Tan, ta, ta, re. Tula, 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 to, to, to. Ha upéi oho lleno. Consuelo y alegría ja opáma che rape. Siempre jajapórã peteĩ marcación la pe purahéi ojapopa rire ikatu hag̃uáicha ojapo pe ivaciohápe peteĩ lleno. Consuelo y alegría. Séptima. Ja opáma che rape. Pépe ja lleno. Lleno japopa rire oike jeýma la purahéi. Sería así. Consuelo y alegría ja opáma che rape. Tristeza en este mundo ko'ág̃a che añandu. Ajupi ahayhu kuña ipy'a hatã. Péa ja juego che jajapo ndéva. Jupi ahayhu kuña ipy'a hatã. Ikatu avei, o sea. Péape otro video-pe javaima avei. Ko'ág̃a che aikóva che año añembyasy. Bueno, ko'ág̃a japracticáta lleno. Eh, primera parte, 7 oñepyrũ. Consuelo y alegría ya opáma che rapégui. Oho 7, 7 segunda cuerda, 7, 8, 9, tercera cuerda. Entonces 7, 9, oguejy jey 7. Ha upéi oho 8, pero segunda cuerda. Oguevi jey 7-pe upéi. Oho jey 8-pe, segunda cuerda. 7, 8, 10. Oguevi jey. Oho 8-pe, 7-pe, 9, tercera cuerda. Oguejy jey 8-pe segunda cuerda. Ha otermina 7-pe segunda cuerda-pe. Total sería. Consuelo y alegría ya opáma che rape. Tristeza en este mundo ko'ág̃a che añandu. La segunda parte. Péa ja tónica sol mayor escala-pema jajapóta. Péa ha'e 8, segunda cuerda, 7, segunda cuerda, 8, segunda cuerda, ha upéi ohóma 10-pe. Oho jey 8-pe segunda cuerda, oho jey 10-pe, oho primera cuerda 7, 10, segunda cuerda, segunda cuerda, 8, 7, ha upéipe 7-gui oho 10-pe, segunda cuerda. Ha upéi otermina 8-pe, segunda cuerda. Entonces mbeguekatu ajapóta peẽme. Tristeza de este mundo ko'ág̃a che añandu. Ajurupi ahayhu séptima kuña ipy'a hatã. Ikatu jajapo, o sea. Dominante de sol, re, arpegio, 12, primera cuerda, tercera cuerda de 12, tercera cuerda, 14 avei. Entonces, Cualquier cosa apuraheipáta peẽme ko'ã ko música ha jacerra hag̃ua la ñande tutorial. Consuelo y alegría ya opa Consuelo y alegría ya opáma che rape. Tristeza en este mundo ko'ág̃a che añandu. Ñañembyasy.